To juju bekkunore, mui aja gorong tumi bekkune gom ago, ar more, ortat toma bolo jolo bimolore se ago. To tumi degor mui hudu ecchung, haidu ecchung, porichoy guri dibar sattoman aja gorong dorkar no poribo, karon tara already ekkan chena muk, ede noi, ode noi, bekkunor hoj peye, Mini Queen. Hi no parong de, mui do bek thik. Yes, Mini Queen or je team-mo, je couple, tara sidu ecche mui ecchung. Gai mui noi, mo loge Upom brother boyo ecche. Te ekkun apatoto tomare camera-r maddhome degar, mane amare ai, toma mujungot. To mui bojoman excited, ecche tara loi hoda hoi pangor, ba hoda hoi pangor bolte bhul obo, ejo song nong hombe ai. Se age do balokkon hoda hoye. But ecche ami tarar nanakkan, nanakkan, ortat tumi do hobor po tara hi goron, tarar je fajlami, se fajlamir poidene nanakkan bishoy nini ecche ami tarattun janibung, and tarar personal life-or matter nini hiju janibung. To tomare mui hijani hoi ikkini porichoy guri dibatte jangor. Mo mujungot, mane bishesh gurinei mo hai je age, bonnu Parul Chakma, tare tumi hobor po, beibu Pokta. Ajol nang bile Bakta. Sittun bej ajol nang, school-o nang olode tar Buddho Joy Chakma. Oni noi? Oi, oi, oi. To, hijani hoi, ecche tarattun mui jotokkani mono bidire age, karon balok din dhurini mor ekkan icche, tara mujungot eine tara loi ekkana personally face to face hoda hom, ecche se sujukko oye. Osongkho, osongkho dhonnobad hom tomare, se sujukko dude ecche ama honnolora amar ei je gop sobor team-ore, tomare gelle helli ekka guri knock goranar porei tumi yes guri do. Idu tumi jidu thago, ei jagano nangan hi de? Ei jagano nangan olode Dolajari honne ai, te Dolajari. Para olode Toroni para. Gondasora under-e pore de, oh, Gondasora under-e pore. Accha, accha. To pottom je proshnogan mui guribatte jangor, Bakta sidu, beibo sidu. Accha. Te Bakta bhai, hijani hoi, ecche je tui amare time duj, senotte bojoman, bojoman tore dhonnobad. Patturu turu, te. Te aro hoda mui ekka pijor gorong. Hoi. Hijani hoi, ei je tumi, mui tottun ei hodagan pijor gurim pottom, tumi je couple vlog do bano, hoi, fajlami vlog bano, bekkunore ajo, te hene ela iyot, mane edikke couple vlog-or je guribar je dharonagan, hattun akkene sristi oye mone gor, honna akke sin hamano dakke ecche ai. Sen hodo gele do dhora jaide age mui mor plan olode. Accha. Te mo plan an olode je balok din agedi ai. Jemon mui first to last mui hoi dong dole dale, oi shortcut shortcut guri hoi dim ai. Accha. Je shortcut ole o je bek ekka lamba ok, osubide nei, ho. Je bujiba. Ai, ai. E plan an olode dhore mor dream olode mui ekdin hi hoide social media-t ekkana mor face value banibar sang. Accha. But mui nije nijeyo struggle gocchong prai 4-5 bojoro ugure, 5-6 bojor do struggle gocchong. Te gai gai do hono ekkan jinis je no pare. Mane ami do aro morot jat manuj, morot jat oleyo bolte hi gai gai ekkana hosto de ai. Hosto oi. Te mui jiddur parong setta gocchong, to maybe 2026, sorry, maybe 2016. Se digedittun mui Facebook, YouTube mui sali siyong. Accha. Te mui dubbing video banei siyong, but siyeni strike eje, copyright eje. Copyright eje. Te se belai mui ar di no parong. Te jeredi ene ene mok loyong. Accha. Te mok lonar jereyo mui je sen continue ragebar seyong, te family-tun ekkena se sap pore. Sap ecche. Gabor tagor de do sen tomon tui jegotte sat. Accha, accha. Jehetu mok loyo ekkena family-r darone ekkena gorottun sap eje. Te mui je ekkena oi lugosuri guri olode mui sen sali jeyongoi. Accha. Te noi guribar hissu nei. Te mok loi lai mo mokkore honge, akke do hi hoide, mui do gai gai no parong, jehetu hissu no or mor. More bol dibe nai. Te mui tare hoyong, te hoide mui hono acting no janong, hono fajlami hingiri hon, mui camera mujunge honodin no ejong. Ele laj gore dori. Mui uju hoda mui lajang. Ai, ai. Thik sengene mo mokke hoi bujo. Te poredi hi oye? No obode da loi te mui je continue guri jeyongoi, tare hoi ar no sune henette. Te last degede mor YouTube-ot je prai 9500 moton mor subscriber oyon. Oyon. Te sibe hi gocchong? Beji dong. Accha. Beji bujai. Mane sekke tui dubbing video banede? Dubbing video banang, te vlog video banang, nanan dhoronor, jen haide video banang, jekono ekkan. Accha, accha, iye gorong ai. Te manye honne, mo somajje honne, sen bad de. Er poredi hi oye, mone mone honge ingene do no obo, mui channel-o beji dong, beji di jai. Te Facebook-o mui block guri toyong. Mane totally no salang ar. Te mo mokko nange Facebook huli dong. Accha. Mini Queen gurinei. Oh, ya, Mini Queen. Mini Queen guri Facebook huli dene honge tui video bana honge. To Facebook se hi guribi? Accha. Are mui har reel banei palleyo hor. Ha. Mui se dubbing dubbing no janim hor. No janim. Acting no janim nei ai. Ijebe. Ta jehetu ekka ekko nach gan gocche ole gabur tagore tayo. Accha, accha. Senotte sen hoide ai. Ha. Te reel banelo, reel banei una noi. Prai sot mulo, 100, 150 reel banei unayo je noi hinitte. Ekdine jogar hi oye? 1 ghonta sora oi hi hoide ai Nagardola pocche gidi ai. Accha. Te Nagardola porine hi oye? Je sidu Nagardola sa ucche ucche. Mui do hobor no pang te Nagardola dulile mane te dorai di se. Dorai di. Bodro guri udilong oi tin mai pudi. Udi, udi udai. Te dulilong. Jogon speed-an bacche starting oye, te dora hije karer. Mone mone oge, ei sujug aro sujug nei, mor do video gora puribo. Accha. Jehetu ami reel banei. Ai, ai. Ekka ekko reel pele mor jotesto. Te hi gocchong, mobile-an hullong, camera gocchong. Video gocchong, te prai 3-4 minute moton gureyon. Te gure gurai, mui video gocchong, video guri honge, jen gom lage, mui sen dimo. Te mor jen gom lakke, se clip-po mui habi hubai, mui upload dong Facebook-ot. Accha. Te mui mone hocchonge je mui jen gom lakke, mor jen gom lakke, tararo hoito audience-unor gom lagi pare. Yes. Te upload dine, patte jiyon motamoti 3-4 hajar moton views jiyon, er poredi olori. Olori. Te di din pore sange hi, te di din pore sange hi, ma ado hajar hajar views jadon, hi hoyek din pore lakh views jiyon oi. Oh. 3 lakh moton views jiyon oi. Accha. Dekte dekte sapta bo gurine 4 lakh moton jiyon oi. Hongotte, bah, ado viral oye parapang. Viral oye, 3-4 lakh manuj, 4 lakh manuj jana viral oye. Normally 2 lakh do siyon. Siyon. Replay duri 2 lakh, olode 4 lakh. Te se mone hore honge tare, ei ekko jodi ami je jodi reel banei banei je oi, no hoito obo. Tara sini gom no peba. Gom no peba. Amar je funny type-or ekkan iye ecche amar. Amare dene je acchon. Mane entertainment peyon. Amar sanye entertainment lagibo. Nole comedy, nole sanye dhoronor ekkan iye ai. Ta tare honge ekko hi guriba tomo. To jodi je reel banei jai, no sebak, plus aro sanye reel do sagor, soi sagocche baneye agon. Amattun bej tara janon. Te senotte mui tare hoyonge ami comedy guri. Accha. Couple. Mane sittun? Ekkana, tar ekkana monanot dor habi donge ai de. Accha, accha. Te monanot dor habi dine hi oye? De obo hoi, same hor. Te patte patte hoide hingiri guri mor mui jibone hono camera mujunge no ejong. Accha. Te ekkan hoda hoyonge tare, sekke do hono couple video nei. Mui tare se hodayo hoyong. Je couple video nei, ama Changma jador moddhe ekkana fajlami video nei, comedy video nei. Ekka ekko age olo mane jaro pada ar itimoi dagi goron. Te tare hoyong mui itimoi dagi example dong. Te, accha, tara video goronne nuo nuo. Tara ekkana mistake o pare. Ai, ai. Te amaro mistake o pare. Te aste aste ami sudri jebong. Te se hoda hoyong. Te singine oi jeyegoi, ene ene hi video banele views, banele views. Karon already ubuloi jeyegoi de ai, o tanye de ai. Jehetu ikkulo hobor peyon, te se dhoronor tara video sebadon. Accha. Te hi oi audience un roi jeyon noi. Mane jidu pacche ami nuare homme ai. Audience. Accha, tar mane, ami bujilonge iyen, se video boi tomare iye gocche de, hi jani hoi? Viral gocche. Viral gocche plus tomare motivate gocche de ai. Motivate gocche de ai. Next time aro sedokke dhoronor video banebatte. Mane er agedi tumi normal sort short reels, reels baneda ba normal vlogging sedokke gotta. But jei matro se funny related video bo ecche, that means, se doranar je video bo ecche, sinar poredi jokke tumi dekko viral oi jeyegoi, tar pore tomar monot elode na edokke video banebong. Edokke video oi jai. Ai, ai, ai. Karon mui tare agedi hoyong, hino. Mui do hobor pang sen, ekka ekko jehetu social media mui je gattung. Karon manuchunore dele hobor pai do. Hon video gun sadon. Accha, sin gom, ekdom trend tan tumi doccho. Te ki aro ekkan hoda olode, ei je, tui je, tar ajol nangan do Parul. Parul. Oni noi, Parul. Te tui Parul dagocchi na Pagollo dagocchi? Mui do Pagollo, Pagollo sedokke sunonge. Sen ta tumi juri sa. Te hobo de. Itte Pagollo, Pagollo itte dagede tore te. Hojpene de thagede. Ore baba re. Hojpene sale. Sin tumi hijani hoi. Accha, sin jebar akkedi mui ei hodan sale pije gora lagibo. Te tui do tare iye dagoj, hijani hoi. Ta nangan do mainly hotte Bakta honne idu oni. Te tui dagocchi Pokta. Pokta. Tar mane tumi nangani change guri dide, ekkana samanyo ekkana modify guri dide. Sidikke tai or nai. Tui hojpene dagocchi sale. Actually, sen edekke nei ai, nangani amar je boja pira oye. Sen gabortun duri ami. Gabortun duri oye de. Accha. Tare dagong mui pagollo. Tare hospang ole pagol, ta pagole mui pagollo dagong ai. Are baba re. Buccho? To sale hojpana. Oye, te mare Pokta dagede, mui sekkena henge dagilung. Accha. Henge dagilo. Ugu dori ni? Pore ugu dori Pokta dagede. Bengo guri dagede. Bengo guri. Oh. Accha, jai hok. Gaburo hoda jon ecche sale gaburo duniyat ekka lungi oi. Hoda olode hengeri lagot pabi ola, hengeri mane tomar dijonor moddhe ei je hi hom, attraction ba dega degi olo ai. Oi, oi, oi. Te sen hole suruat ot ai mone gor. Hothat dristi hene olo ai. Hothat dristi bolte edokke nei ai. Maybe 2017 jekke Biju Mela obo. Accha. Samunu. Accha. Te mui mone mone preparation nejeyonge, ekka ekka do najong. Oi najileyo mui Agartala team-o loge jange ai. Accha, Changma cultural sidikke naj. Changma cultural team mui najonge ai. Oh, accha, accha. Another mui onano iye no najong. Mane Changma traditional jibe nahi Biju git age, sibe najibar chesta goronge ai. Eno naji no janileyo jen jange ai. Accha. Te hi oye ek polla Gondasora team-o loge more nejeyon. Nara, iya, Lokkipurottun. Te Lokkipuro somajje agon mor. Te tara honne ama loge sik ene ene Samunu Biju Mela jebong. Te hi oye sigilung. Te jehetu Gondasora delattun ikko sidu state level Biju Mela nejebak. Te mane Gondasora jidukkun naji agon bekkune ek loge najebak. Jate nachani milegoi para bekkune milinei. Te hi oye ojomane se airport hi o naji duguli. Accha, te? Ta bap mare proposal dede je ba mui najimmo. Accha. Te ela gocchon te lap pabi oye. Sidu lap pabi oye de? Oi lap pabi oye de olode ekkan jagat do iye practice gora pore. Jehetu ekko dela ama Gondasora dela bo. Te se oi pejari honne ai ama sidu. Te se pejari iye ghor agede dui lodge honne ai lodge. Te se lodge anot ami nach sigeyodi. Ei sot lap pabi oyede. Oh, mane sot pottom. Pottom sot dega degi. Honna akke dekki, tui akke dekki, na te akke dekki? Dekki bolte, amakke do tui akke dekki. Hoito ebare tarayo ecchon, amiyo jeye, lap pabi oyedi ai. Mane dekkucchu prem jagi jeye godi. Dekkong o prem, prem bolte ani hoide ai, mui aro tare cute dekkong, sip pora. Sip puri pora. Bah. Oi ekkena manujo kas he sigon, te pela ekkena. Mane hirbi gore para dekkucchu. Ekkena sip puri pora lagede ai. Ai, ai. Ese nene. Te tarpore hengerini, erpore? Tarpore de, mui do bapponge tare no pem. No pebe? Aja no gorot? Mui do aja no gorong. Accha. Tarpore tar mane tui er agedi aro doga heyos? Er agedi doga heyong. Esonotte ajagan mui bujjong. Ajagan mane ajagan aro bej homme ai. Mane already mile reject gocchon, kuno do notun guri aro jare pam gurinei. Ar naji do ar tui aja gurinei lab nei. Accha. Te erpore diye te more hi babe do hobor no pang. He. Tattun pijedi guri paro. Accha. Te hengeri, hi hengeri madeye tore poille hengeri madeye? Madana do hi ten patte no madai. Dori idikke de ai. Accha. Hi hoide oi tare je dele male mottun rag udidu pagolo dokke degong. Hi hoide motte pagolo no ole yo mane dok lagede ai. Accha. Te hi hoide herenga sulli dok degonge puro. Ore baba re. Sob somoi dendra sebo mone mone hi hoide dendra thebo mone gorong. Sedokke lagede. Rag sebo. Hi hoide mot hebo, ei ganja hur, iye hur obo mone gorong ya. Accha. Te manuccho sange, mane ekka ekka close ode ode sange manuccho hub gom age, gom age. Manucchunore care gore. Accha. Hi hoide oi, mane ami je lokkene Biju melat jeyi, se lokkene ole hono jone amare lokko no dido. Hintu te gome dale lokko degoi amare. Karon te tare already sok padiye te. Tara dol deger te. Na, na, manuj ene yo te iye gomme a. Accha, accha. Ek prokar gom homme a. Accha, accha. Bekkunore ma bap ma ho, bei bon ho, bekkunore te hi hoide gom, gom monodi sebo de, hono din harap no sebo te. Accha, accha, hi hoide oi ekdom hi hom, ekdom hi hoide oi te gomme a. Gomme, gomme. Accha, good, sen, good. Sen hono guribo, sen ole ene ni hoide bujong. Te mo sokkun do prai ikkune degong, ranga hoito ekkan ranga mokken. Bala manjer sok ranga hon do. Te sen hon hobe. Sen obode ai. No, maybe mo sokkun ekka ranga mokke, te oi abada guri judi manuj degon. Abada guri manuj deleyo honne, biri duno, biri duno no heleyo tui mot heyo hamakkai. Ai, ai. Ekka mot hacche manuj lagede ai. Te hi oye, te mui ekkana pajlami type-or. Ai, ai. Mola phak phak ki. Ai, ai. Jen dem sem bera bera hum hobor nei. Ses. Eno tore harap guri mono mor sani plan nei. Te hi oye? Naj do sigilongoi, sigilongoi, er poredi te more se hi babe do tere te hoye. Te mui do tare normally hissu no babong, e najiye naji. Jekke nahi Biju melat jer, garit utte, sekkene, oi tarare olode sokkan di ekkena hom. Te tara mili mili aro ta loge putto ikko. Tayo do ittun elode nai, ittun jeyede tayo. Ittun bolte Gondasorattun, oi tara ole Sugidar para tane Bajro Huri. Oh, te Gondasorattun hi dibe team jeyonne sekkene naja? Na, balokkani area tun. Accha, accha, alada, alada, accha, accha. O, toma loge nachchon de tara yo sale? Ek loge. Ekkan Biju nachchon. Accha, esot najini goi, sot oye de, ghotona gan. Te hi oye bujo? Te mui do Lokkipuro manuchunor loge najong. Tara loge tang. Te Lokkipuro milegunore do tarare care guriye, tara adammi agon. Te mui do adamottun gai gai mui jeyonge. Te mui hare care gurim mui? Oi, oi. Te to tara ekkana iye manuj, mile manuj, te tarare ekkana dor sap dong guri ai na bile, ingini hoda hoyogoi. Duro duri gele mane, enanni no hoyogo, enanni no hoyogo, ene ene. Oh, ese, gom lagana oye jeyegoi de ai. Ese iyegan noi tar iye, mane sen babonge ai mui. Accha, accha, accha. Sedokken ne. Thik age. Tarpor, hijani hoi, tumi do, er poredi do tomar, hijani hoi, je love marriage ho jabo de ayo. Love marriage oye de ayo. Oi, oi. Te bej do somoy no jai parapang, jadi madi loli oyo parapang, oni? Under 7 month relation gocche de ai. Oh, mo dokke. Thik age. 7 month, maximum 7 month, ebare. Accha, thik age. Te ikkini hoda olode, ei je pottom tumi jokkene, hijani hoi, ei je igun, vlog video gun baneyo, vlog do noi, mane ei je funny video gun baneyo. Funny video banade solat tomar mane hi hi osubidar sommukhin oyo tumi? Jemon, osubide? Osubide olode sen ekkana je hono jinisot ekka osubide, osubide thai. Te subide osubide moddheyo age je amar do dine mor hono osubide nei. Te plus mamayo full support gore, mo boneyo support gore. Oi baba ole hoide lega sigi, sigi suga judi sagori pede dole dale hede hoide ai. Accha, accha. Mane ini bicche no jai de ai. Ini ekkena tenga pai honge ai. Te hoide sini temon toman bicche no jai de ai. Accha, accha. Te age jani bicche no jai do hino ikkuno je toman support gore. Ikke do bicche jai. Ikke do tenga hamor, hamor ham bejetton. Te bicche jebak. Bappo ikko support gore de ai, jehetu. Tara ole hi hoide, puroni dino manuj do. Oi, oi, oi. Te sini ha tara no degong. Hissu no jani. Te actually, hare dene inspire oyo ei je edokke video bananaganot? Hare dene ba nahi ene agettun duri sok elode? Mor sok elode mui maybe class 6 ottun duri mui mobile use gorong. Accha. Mui balok bojorottun duri mor mobile experience age. Accha, accha. Te hi hoide oi, ei adamot hobor de ai. Bej bakko mobile lariye mui ar mo somajje bo dekko Bosumoi. Ai, ai. Te je hono mobile judi nosto ole adamot ama sidu ejone sur goreye. Sur goreye, tumi sur gori dode? Accha, mobile sur gori hore chale? Ma, ekka ekka judi mobile setting teting. Current to hamani janocche ai de, dekkong ekbar karon hi scan na hi sur gorotte dekkong. Sini ekka ekka dorong ole hobor pange ai. Ai, ai, ai. Te mobile or judi bidire hono hissu sini tini no gele mane jora di no gele se bade ami jani di ai. Accha, accha. To tar mane, ei sinoyo iye hocche de, somossa bolte. Sekkene Facebook-ot elo, YouTube-ot temon iye no elo, te mui bapponge Facebook-ot video banem, Facebook-ot tenga no pai, hintu YouTube-ot bes tenga pai de ai. Ai, ai, ai. Te mui YouTube-ot video banebar chesta gocchong. Mor balok, mor technical bebareyo mor video banebar icchuk elo, jekkene Accha, accha. Running-o dilung. Jemon Technical Guruji, te Debrati dagore mui sekkenettun duri sang. Accha, accha. Sekkenettun duri mui tarare follow gorong. Te tarare dede mui inspire ong ai. Accha, good, good, good. Se belai jei no parong. Te mok lolai mui Couple fajlami je dai. Accha, accha. Te ikkunu hoda olode, tumi je acting ani goro, tumi je acting ani goro, sini do really pura ekkore real lagede, sotti real lage. Settoman je mane tomar, hi jani hoi, experience, mane tumi ettoman gurinei mane hengirinei manye mujunge develop guri pacche. Mane develop guri ba pude tulo je jinissan, sin hengirinei pude tulo. Sen tore ekku agedi hoyong mui je agettun duri mor sok. Te mui agettun duri camera-t ei mor ekkan face value ba mui nije nije hobor pang mui. Honna guide gore actually, mane tomar je tumi je bano bili dik guri bani bange se buddhigan hattun eje, tattun na tattun? Mottun eje de. Tattun na tattun? Karon jehetu, iya, family leader bo mui togon. Accha, accha. Te do rani bo family bo yuli olo. Te mui bej bakko yu donge ai. Accha, accha. Accha, te ikkunu nangan olode jehetu Mini Queen, ikke do judiyo Parul bodoi dekkong. Sinor karonan hi de? Mane agedi Mini Queen elo, ikkunu hitte Mini Queen elo ikkini Parul hitte oyede? Seno ekka reason elo, hinok bhai mor mistake oyede ai. Jekke nahi ami create gocche channel lore. Te ami bappedi page banebong na profile banebong, mui bapponge ai. Te profile banele ole ekkan subide agede hi, je tui jekke nahi profile banebe, tui manuchunore friend request padi padi tui follower banei paribi, friend banei paribi. Te hi hoide jekkun ekko post gurle mane to friend nuni diba. Te tara judi gom lagile share gurile aro follower extra barila. Te hinu page banele do ala zero tun duri tor jana goi. Na manjore friend request padi paribi. Accha, sibe profile sale tomar? Mini Queen sibe profile elo de. Oh. Te iye professional mode on gocche oi, te follower baneye, te singe ekkana guro jadi obong mone hocche di ai. Te poredi jekke create gocche sekkene oi diyen option agede je tumi personal account baneba na business account baneba. Te ami mone hocche de, amar personal account banebo ami, ami mone hocche tomar business purpose tomar no babi je ami 1 lakh, 1.5 lakh ami followers banei paribong ba siduk, sidur obong oi. Ami normally ole olong. Ekkan dream ai, you know. Te poredi hi oye, profile lo create guri gurai banelong, banei bunai ikkuno je Mini Queen ottun Parul Chakma oye. Te mui bappong ai jekke nahi, iya, sayed 60K followers oyon noi. Mone hoi honge, manujor do gom te paron, harap te paron. Hoito ecche tumi gom potte ai. Hoito arekjone hoito amare harap pei pare. Na, sen noi, sen do hoito ekdagi, ekdagi gom no pei paron. Te tara jodi report dile, ekko gom channel hoito jei pare goi. Taratte harap oleyo amatte do onek mehenet age. Yes, yes. Te ettoman je ami hi hoide mehenet guri gurai se iyebo baneye, page-o ba profile-o. Sibere bajebatte jene? Sibere bajebatte jene je, iye mui decide gocchonge je Meta verify gurim. Accha. Te Meta verify gotte lagede olode officially je document nang age, real nang lage. Verify gora puribo de. Te hi gocchong, Meta verify guribatte mui nangan change gocchong, eda nangan didong, omuk nangan. Te hi oye, je Meta verify guri no parong. Hitte no parong jani honno pem na ta Aadhaar-an oi tar sigunot ta gore utte te se Aadhaar-an oi ta ikkunu page-un no milede parapang mui, maybe sen mone gorong ai. Te tar poredi ar Mini Queen-ot convert guri no para jai. Mini Queen jekkene 60 days iye par oi jeyegoi aro siyonge Mini Queen tobatte no parong ar. Karon te hoide ekku person-o nang tode. Mini Queen hono ekku person-o nang noi siyen hoide ai. Facebook. Te belok bon lok degor. Tara nangan actually agedi Mini Queen elo, emon bekkune Mini Queen nangeyo sinonne. Even ejo song tarar je cover je photo bo age, cover photo bot ejo song se Mini Queen o logo bo tarar age. And tara try gocchon siyen nangan use guribar. Hoyto ba porobortite siyen sujug ebo, sujug ele tara nangan change guribak. But ami tarare hintu Mini Queen nange sini. Accha, hoda olode Mini Queen je nangan. Hitte ducche se nangan, hitte ecche de se nangan? Mini Queen hitte, mane tare queen o dokke lagede. Mini Queen bolte chotto rani. Mini Queen mui do uju se no hong. Jekke nahi mor dream elo je mui ekdin edokke om mui. Accha. Ta manujo mujunge ekka mane duri jemon ui ugure sogedi dagai, gom sogedi. Ta gom sogedi hoito queen seno mani pare, king o mani pare. Ta king ole mane ekkan no sajegoi. Ta jehetu ta nange ekko profile huli di mui tare Mini Queen nange tole gom obo. Ta ami no sitte ekkore hi-fi ekdom ya premium queen obong. Ami normal Mini Queen ole jothesto. Accha, accha, accha. Ikko crown age uguredi, mada uguredi, se rajar taj, sibe photo bot agede. Mui sen bapponge ai de. Accha, senatte tui ducche, sen nangano tui ducche sale. Mui tui donge. Oh. Te ikkini hoda olode, mui bonnottun pujo gurim, Parulottun. Hijani hoi, hejan lage actually, mane ei je video tumi bano, video banele do onek somoy balok jone ekdagi gom comment o goron, ekdagi bojong comment o goron. Jara gom comment goron taratte hi hobe, ar jara bojong comment goron taratte hi hobe? Jigune gom comment goron sigunotteyo bekkunore patturu turu ar juju aro sob somoi sigune amare support guri jeyo. Ar jigune amare bojong comment goro sigunoreyo patturu turu. Sob somoi amare ama hai thebade tumi. Mui ole gobo. Tomatte oi ami iddur uji jelloi di. Wow, wow, wow. Ijebe dora jatte edokkene ada. Je hono hamot do gom, bana gom ono soli no paribi. Harap ono lagiba. Te tara ecche amare hoito ingse guri guri hoito share gocchon ebel. Hoito ei besade ibe puro faltu. Na, sedokke guri goron. Video banan hoito. Ultimately, sin toreyo sahajjo gotton ne. Hintu indirectly amare sahajjo. Yes, yes. Hobor no pan. Hobor no pan. Buccho? Na, se noi. Eno uju uju digun na gom pan. Tara settoman hole bele ora sabo mane share no guribak. Jigun tara engsi guribak, sigun tara be aro share guribak. Sigun ekkan point-or hoda hoyo. Ibe dele bidde hongor mui. Hingi jani bidde banai. Eta esin legan lege, se legan lege dine sini share goronne siyo. Sana dokkan ta. Jigun engsi guribak. Ar hi hoide oi, esen babe de ai thayo. Accha, accha. Je haters lage de. Lage. Ekkan hamo. Actually, haters un hitte hong, tara tore tui judi bhul hissu hocchi oi, se bhulun sudre dunne se ek hodai. Sudre dunne, ekbar sudre dunne. Tui edikke gore, "Are no jane, no jane, omuk somuk." Te sekke hi oi, nijo monot ekka hade. "Are mui hissu bhul gocchong, senotte engiri hotte." Tui nijore ekkana change guri pare de ai, nijore se bhulottun duri pare de ai na. Hoyto bhul gocchong mui senotte hotte te. Bij degette karon olode mui hoyto ekkana dol nei gorong, senotte more bij dege. Manuj sedokke agon, balukkun manuj agon, more sedokke agede hodak. Ikko sigune ekkore jode bode guri hoj pan. Hoyekdin pore eke hoj pan na. Thik sedokke, jemon pottom pottom tui tare bij dekkoj. Ikkunu tui tare dol degoj, tare hoj pai, ar tare bana bana ta gunogan gaj ikkunu tare hodak. Nahi sigedi, ami ele bana bana se hodani hobe de, more bana gom gom hobe de. Sedokke guri sigedi nahi. Sedokke noi. Sedokke noi, tumi sale. Amar loge hi hoide oi, ben noi, ek majo no hom. Ek sapta puri so. Na, ecche ekdin pore nige bojoman hobor pelong do, karon ecche eine bhat no heye guri iri no dur, je ek nombor sin misti annugoi, hi hi annugoi, hade hade pet buri jeyegoi. Even mui je hodagan hongor, pottom jokke ecche sekkene amare direct hoja jeye dete. Ar pura narikel kunjogan amare loi bere annegoi. To definitely sin ekkan gom, manuccho gom. Mui sekke jekke tomar video degidung sekke mor mone hodo manucchor bo bari gom obo. And tore mone hoyonge tui sekkene mane tui no lajebe para hoyonge ekkore jode bode tui salak obe, hottal obe, sedokke para hoyonge. Hintu degongotte tui ekkore uju uju lokki. Accha, jai hok, sen noi. Ekke hoda olode, ei je acting gotte solat, tui je honna la para, tomar je music-or loge loge tui je ugure uduj. Te se ugure udunagani se idea-ano nahi, te dide nahi? Na sen tui? Ei te dede. Te se ekkena ugure udi sade, jekkene jekkene. Oi, se music-ko hi elode, ekkene music elode, se music-ko. Ei. Ai, ai, ei, tui, ei, guri de, te ugure uduj. Iya, ekko white nahi gore de jani. Dam gore de ekko. Ai, ai. Sani, sani system gore de ai. Na, ekka scene dega na aro viewers, ama viewers ni sado. Tui sound gore de. Ei, dekko, tar se abolo hintu bojoman, jar je ekkan signature step tai diye, jemon mui, ei, ki gorong ba. Ei sedokke ai. To, ai, ai. Jai hok, hoda olode, ekkena fajlami guribong bili mone duk no peyo se aro de. Mui na, na. Fajlami manuj tumi hobor po. Jekke nahi tui comment-an dos, ede made ye, te more hoye. Te se comment-an muiyo reply dungoi de. Oh, accha, accha. Te comment-an reply dungoi, te eccho mui hub huji oyong. Karon Bimol da, tumi tare screen-ot je dego, ta face, mane ta face value jidu mone goro, te siddur noi, actually manuchun jekke nahi tumi face to face miliba, jekke hoda hoba. Iben noi je te Facebook-ot hoito iye, fajlami gorer, sot somoi tomar loi fajlami guribo sen noi. Te iben o noi je ami tomar loi je aji aji hoda hobong sen noi, ami sot somoi aji aji te sen o noi da o. Sen do, real life-ot do manuj alada. Ami je video baner tomar purpose, mane tomare ami aji palle ami mone gori de ami dun huji. Tumi ajile ecche ama video gun se sai, mone gori de amiyo ajir. Toma comment ani de de, ami o, ami aji. Mui do sere sere ret 12ta, 1ta baje sekke te comment ani reply dun guri. Sekke te comment ani se je ajon guri. Na, aji ek dagi aji je para comment goron. Ek dagi aji je para comment goron do. Hub mone pore ek dagi. Reply no dile thino parong. Seni comment ani. Te mui aro Parulottun pije gurim, bonnottun. Ama Parulor hi sopno ai, dream hi? Bobissodor dream hi? Mor ole hi bobissot nekku mukku po saba unni suge santiye thena. Accha. Iyot manuchchune ingsi no gottak amare. Accha. Mane hissu iye guri, iye no gottak amare, hudi, hudi no gottak. Mane sugi puribar guri thebar ekkan sopno mor. To sini do bege san, amiyo Bhogobanottun bor magibong, tumi jate tomar mono aja jate purai, specially tor mono aja jate purai. Te arekkan hoda, ei, hi jani hoi, tor ei je iyet tumi je video gun banor, video gun banade jene dhoricchi idugor ba hai hure itto hudumor hono dhoricchi video khetre tomare hono thatta thatta sedokke dhoronor hissu peyo ni? Seren do than agon, nangani no dim, te ek je manuchchune amare video je bane, je manuchchune amare thattani ne goron, Ikkunu se manuchchun aro video banadon. Tara banadon. Tara banadon. Te sen do gom. Sen do gom. Te mui tarare homme, actually manujore ingsi no gurinei, tumi jekke ami, duccho ami video baner, ami idur elong. Ebon noi je te, iye, mui tomare ingsi gorongor, siyen noi. Tumi se bade ami hottoman muri muri hottoman struggle-ot agi, ami hottoman duk per. Soja noi do ekko page tulona. Totally soja noi. Mane mone goron hi hoide video banan. Amar do honne shortcut-e, shortcut-e bane purun. Editing-or matter age, editing-or matter age. Karon tumi je video-un mui siyong tomar, tumi jengeri edit goro, editor onek, editor onek ham age. Huduj guri noi. Plus, hiju ta script-e dur, iye, script-oro dorkar age, otherwise no obo, huduj badaj guri. Karon ekkan akke hidikke guribong, se design-an akke tomar gora lagibo, mui je ja siyong hoyto age. Huduj gurinei gurinei tumi jengeri goro sengeri buduj gurinei sombhob noi. One noi. Sombhob noi. Bojomani buduj gurinei sombhob noi. But jengeri ok sengeri ok je entertain-an tumi manuchunore dor, je manuchunore huji haji ragor, sini hintu bojoman balukkun manuje tomare hoj pan. And honna ola para ekkan gorber sohit oi para. Tomar, I think, followers-o 1,31,000 something oi jeyon na parapang. Ekko 32,000 sanne oyon na. Te ikke hoda olode ekkunu, mui tomattun mo bepare piju gurim sale. More godo hom bej dego parapang sale. Mui ekkana tomar through-te more mui ekka promotion guribar sale. Mane, te ecche hijani hoi more do dego. Hijani hoi te more je video jidikke dego, ikku jogot degor. More dol degor ni? Dol degir do. Na, na, sotti hoda. Video do more dol no dege do. Mui do emni harap noi do, sehara tehara harap noi do. Te more dol dele sona tumi. Video do dol, reality o dol. Ete kene ai? Nijor bahani engri loba de, be lok bol lok engri ni. More dol nei hole hi hobo? Mane sotti hoda. Mui bole bole ei bor bor celebrity tun more dol oibe bakke tara. Bole bole longe mui seni. Sen noi da, actually camera tui je gorot video quality tor je dekkong mui, tui bari iya filter no soras. Na, mui filter totally use no gorong. Amar dokken. Oi jekkene ami reel banei dong sekke ekko ekko filter sore dong. Ami no sore noi, soreye. But jekkene ami comedy jeyo, filter an totally close guri dei ami. Ete filter ano ekkana extra look oi de ai. Ai, ai, ai. Jekke natural look san ebo, seno dokken amar feel, mane natural lagede ai. Jemon ami acting gurileyo, ser pach bar, pach so bar ami sere sere 2-3 ghonta lage. Ekko amar shot lode. Te hi oi, ami sedi natural an edo. Te ekko Soiling dattun ekko college-o professor. Se dada hi hocche? Te iyone amare prosongsa gocche je tomar je acting-or je value-gan age, pura natural guri age. Te mui hub huji oyong siyeni suninei. Na, natural. Te mui sange olode natural edo, te gelle bare jehetu ebo to trending-ot age se iyebu, ebo soler reel-lo. Oi je Father's Love guri ekko reel baneyonge. Se reel-lo one shot loyede. Accha. Mane ekbar bana loyede, ar ditiyo bar gotte gotte use gudi ai. First time do durichi hoyto ba iben ole noi, arekbar retake oi, retake oi, but gotte gotte ekko emon ekkan experience oi jiyegoi, ekobare oi jai gudi ai. Ekobare oi jiyegoi de. Ai. Te ekobare oi jiyegoi, jehetu natural an sittun udi ecche, mui video gan do recording guri guri to play guri siyong. Jehetu natural view bo ami peye, amar no lage to di tin mola recording gorana. Karon aro di tin mola recording gorle hoyto ami goman batte jeinei je ajol goman ami arebong. Thik sanne? Te ekkuno hoda olode, mui arekkan hoda piju guri ar sen tomattun. Tumi mainly, toma gorot hoijon? Ami mainly elonge sejjon elong. Te mui mok loyong oi pajjon. Te mo bonnoyo nek loye. Te jaibo ama gorot thedo ai. Accha. Ole sojon oye, te ekkuno guro gari oi ai, sat atto jon, maybe no jon oye. Tumi hi ekkuno belok guri agode? Belok bolte yo, belok ola yo ek goro hai para de ai. Accha, accha. Jemon doccho. Mane to baba dagi loge, ei, to bonu ar bonu jaibo dagi agon ni ai, o. Jaga olode jame tulo de. Jame tulo de. O, o. Doccho na jaga olode amar idu. Te ami thedi ole ui ekkana, iya, mujungot ai, ijebe ekkan jaga. Accha. Te jehetu amar idu bagan tagan age, te bappede iyot ek giri judi ele, ekka jagano sai para dol oi. Te mo bunu daire hoyese ye. Mo bunu dagi ne ejon. Te mone mone bappo ami ele je gom obo. Accha, tar mane ei iyer pasapasi, ei je YouTube-or ba Facebook-ot video bananor pasapasi tumi, tomar rubber bagano agede ai? Rubber bagan age. Accha. 100-150 gaj agon, sigun habi habi ami extra. Family bo ekka honno rokom manage guri di ai. Accha, accha. To jai hok, jene sene suli paile de bojoman. Karon tomar do already ukkuno se bebar rubber gaj tomar hono lora no ole osubide nei, ekku jodi cake an source ecche, I think in future aro ebo. Ese nai. Sen in future bolte ekkan aja thai. Kintu ikkon jen soler Facebook-ot totally ekkana income an je hom. Hom. Jettoman manye babon settoman noi. Jettoman manye babon settoman noi. Karon mui sange olode ekkon uju hoda an hudung, sotto hoda an. Te miju hoda hoine hoi. Tenga poji, tenga poji dangan dangor na. Na bile mui tenga poji peleyo no pangor no hom mui. Ar peleyo, ya no peleyo pangor no hom mui. Ar miju hoda no, se manye dokke, manye dokke omuk hajar somuk hajar na padacche. Omuk hajar somuk hajar no. No hibatte hon, accha. No hibatte hon. Sen mui hobar no sange mui. Ai, ai. Okay, okay. Ta osubide nei, se hijani hoi. Nai amare hole don ole hijani hoi tenga un share golle don ole amar lub lagibo, sedokke nojor lagibo nai. Na, ta income tarar ebak mui hobor pang, karon jedukkun jehetu followers agon, definitely income ebak. And ki hoda olode mui bonnuttun arekkan hoda pije gurim. Bonnur actually hi gom lage? Mane hi gom lage bolte hi hom, jemon ta mone goro na, ek dagi berade gom lage, ba omuk gom lage, somuk gom lage. Tor hi mane ei present life-ot hi gom lage ai? Mor gom lagede ole hi hom, ene mije no hom, Agartala ebar jei no pang. Tui nuni Agartala bere bere ecchoccho di? Ecchong do. Te tui do sen motto pora biyani gocchos. Agartala. Bonure tui Agartala ejo song nuni jai. Mui to bujilo to Agartala jai cinema dege duga eccho. Sen iye de, da bemile. Esen to mokkore hoj pacchocche tui. Tui to fajalami gorotte sale. Na, de, sen iye de. Tui kono debon tui o. Akke dibo de nole. Hi hoide oi sigonottun dhuri Agartala jebar hub sok. Hi hoide oi ebo mui jei no pang Agartala. Ba, Agartala gan dol, bojoman dol Agartala gan. Tollo ojo. Di por ma oyong de ebo ek pola yo jei no pang mui. Ei ebar ate nege ebar Agartala nije jai indo. Tollo. Nije mui hoda dong. Agartala ni nai, vlog banebe de. Agartala jene je nije gurinei mo mokkore ecche mono aja pure dong. Ai do chinta bhabik. Emman ekkan capital. Ejo song jodi Tripura tene jodi Tripura capital sene pele do. Jekan jar je more icche tai do. Tui Agartala jiyo chonne, mui no jange. Agartala jebar sokke tor. Te sidu gene mane Agartala gan ekkana guribar sokke ai. Accha. Te hi jani hoi, emon ekkan incident, emon ekkan ghotona dhurichi tomar hono monot age ni, jemon tomar dijonor moddhe, Gabur Hale hok ba Loilai hok, sedokke gotti. Mane ekkan sriti ai mone gore, ekkan ejo song monot age sedokke. Sen hoyto ba ekkana fajalami oi pare, hoyto ba mono duk oi pare. Mono duk oi pare, jiyo to sadai. Sedokke hissu sriti age ni tomar? Mane nijeni ai. Nijeni. Monot udi? Nijeni mor ekkan agede Gabur tagore. Accha. Te mui tare honge sob somoi ami je hoda hoi, jemon girlfriend, boyfriend thagode yo. Accha. Tare honge bujange ai. Ami to tole hoda hor. Ami to tole hoito bojong hoda hoi guribong, hoito gom hoda hoi guribong. Ta gom banney ten sen soliboi. Ta mui tor bana ekkan request gurim, jeni tor, jeni ami jeni ragele amar gom obo. Seni, seni ami ragebong. Lifetime. Ta jeni ami ragele, jemon richuli tichuli, hi hoide oi, ekkana manjottun hoda sunilegoi, e to girlfriend mui line macchonge, seni hoda sunilegoi, tui jodi ekkana mon harap guri jodi, e pele jacche de oi. Tar mane sen ekko pele jegon more. Accha. De, seni tare ekkan bujange ade. Senne jeni, jeni ragele amar gom obo, relation thebo, lifetime, seni rage. Ar jeni jodi ragele mane amar lifetime no solibo, amar iya relation no thebo, seni tui dustbin-ot fele di songe dare. Te ar ekkan hoda, to mokkur, hon jinissan bej gom lage tor? Mane hon beboharan ba hon iyegan ai tor gom lage? Mo mokkur? Mo mokkur bebohar gom lagede olode ek olode. Bebohar ba jiguno hissu mone gor. Ese no hotte. Ekdagi to dorichi hottal, ekdagi lokki. Mane hubon tor gom lage ai. Mo mokkore gom lagede olode te ekkena sida sada. Side, side thai porde ai. Accha. Te mo ma mane sida toge hade judoi di ai. Toge hade noi. Toge hade bolte toge hale pappe. Boga banade judoi di ai. Tenga puji o dorichi magili, ubun lom, ubun lom, ubun lobar por, ubun lobar por ole sekke jin pa hoi ai, bul bane bane tenga no dibatte baji pare de ai, nahi? Na, sen noi. Mui do, mo ado tenga hole mui tareyo dong, mui honge tui igun lo. Accha. Huji, huji nai. No bange. Te, ta de oi huji wala huji. Tan jodi aro lagile mui dong. Te ekkene mui tare ekkan gom pange, tar ekkan habit, je ecche duri ta sussuri gunore ebo jon ekkan bor hoda no hoi. Bah. Uju hoda je. Accha. Te senotte tara di suri boi, Somajje dokke. Mo bunno hi oi hora sara sara. Ta video bo dela hoite hobare. Ai, ai. Mo bunno sara sara hi oi. Tumi ar di maiji hor. Mui to ji noi di direct. Ar mane ingsi lage de ai. Mane hi hoide sinore? Feel ase de ai. Feel, feel. Ingsi noi. Riccho gorot, riccho thake por mone gor. Sin ek prokar dhoricche, sinore hi hoide jealous, jealous, jealous feel hoide ai. Maiji dokke lage de emon bhabe tara, emon bhabe tara. Oi, oi. Mane more bej honno pai, tare bej hoj pai, sedokke dhoronor lage de ai. Accha, accha. Te tor, te tor, te tor. Mor gom lagede ole hi hoide oi, ta sor sorire tenga lagile tenga de. Accha. Na bile hi hoide sigun hi hoide bek de ek dagi de hon, hi hoide jame ek dagi hon, mo tengaun tomma dagi loyon. Dibar nangenne ere sere. Te mo bap ma unore yo hi hoide ma dokke nije soge dege. Hi hoide oi care gore, mo bebore bujai oi, imukkan noi, sumukkan no guri, imukkan no guri, singini bujai oi. Accha. Te tar hi hoide oi, mo borongabun olode lokkene tare test guri seye. Gurib gorom manuj oi na noi. Asole te hi hoide oi, sinengari gocche. Test nengari gocche. Bujuno na obujuno. Sin test gocche de. Mane bor ikko ekkere pari no pare de gaj. Gaj. Thik age. Gaj gocche de singuri. To hoide. Dara dara te ok. Te tar pore test guri seye de a. I hurulan noi ekkana darbo gaccho pari de. Accha. Pari dilo te, pari di dai. Te jagat hoi peye te, "Oi, tui dubi do bola manuj." Te na, te pari dide karon o age, te do totte already fit ase ekkene. Jene sene sai sai. Naile ami ei songsare nai nai. Sedokke dhoronor bhabona ai. Noi jale. Gom piji ongo te more hoj peye. Accha. Karon ikko mile tare doga di hottoman je tar monot agat lakke. Hi hoide oi, mo suribo do aja no gore de ta pobo te hi hoide aro mok pebo gurinei. Mane notun gurinei aro. Adame manuchchune onek tare ei tui mane jinpa hoi jano de ai, oi, troll, troll. Accha, accha. Tui mok no pebe, mok arat, ere sere bokkor sokkor, na, sere ekkan do no hon. Te mui mone mone hi hoide, mui pele jidung, mui pele jidung, mui tare pele jei pallung no, mui jo no jang. Karon jar je ekkan bijjot. Te tui ei ai hitte pele jede goi? Sekke, sekke aro manye hoj pane nahi, duni duni bola. Na, na. Mor duni no lage. More gom lage de. Mor hi hoide oi, te more no lode lokkone, robar bagan age, mor dogan age, iben age, ubun age, more ekdom no hoi. Te mui honge, tare hoyonge mui. Hi hoide oi, mor si jaga jumin no lage, atteng gom age. Oi de. Dine muge hi hoide, jinge singe ami income guri hei paribong. Oi, oi, sin honge mui tare. Tui bana more hi hoide oi, dogan o dile otte, more pele no dile goi otte. Mui hi hoide oi, tore hoj peyong, tore oi lomme, mui harore no lom, sidikke guri hoyonge a. Pure, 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 pure love bola. Thik age do, edikke hona dorkar. Negamok oleyo thik edikke hoj papi guri thana dorkar. Judiyo mui maje moddhe mo mokkottun hangangong, but mo mokko je more yo hoj pai. Video dele yo satto man noi. Mo mokko yo hammo age. Hi hoide oi, tomare yo lage, ui, dori ama dokke lage de ya. Accha, tumi je amare dego bolo, hom bej je, ekka ekka ama pajala beni tumi dego. Ai, tumi se do, tomare se do. Te ikkini aro ekkan hoda, hi jani hoi, ei je video bananar pasapasi, video bananar pasapasi onek somoy do, hi jani hoi, balokkani moment eje. Tomar hi maje moddhe edikke mone oi ni je edikke dara mane ba just vlogging video ba ei fajlami video inir fagediyo album banele hi dikke oi? Mane album judi tumi dijone nayok nayika sedokke dhoronor chinta bhabona eje ni harattun? Na, sen taton elode bujo. Accha. Te hotte hokta hor, hi? Album bani na hor. Accha. Mor ole ekkan sopno de, mone ekko nayok odo, hi hoide oi, dol dol mililoi shooting gotto. Mor hole noi. Mui nagi no, mui onga talo guri. O se hengeri tui tone kore manya ada tuli dibi. Mor ekkan sopno. Sindo risk do. Ekkan udicche guri ni, hoi no pare. Mui bijjot gorong mone ekko onek hi hoide mor. O baba. Jekka hole je mui. Ai, ai. Na, na, si mon tore judi tore hi hoide oi, ikko mileye judi, are mui tare ek gurine habe me silokke ek gulli do mon tore gulli guribar hissu nei. Sindo hono. Tar mane sacche ton ekko sale nayika loi na jidu? Oi, oi, nayika loi na jidu? Oi, mane shooting guribatte hong tare mui ek sola te hi hoide oi, tare buddhi dung. Dori YouTube-o do hi hoide oi, silokkene iye guri, slow guri soler. Tare honge, hokta, ek kam guribonge ami, dori hoi ekku tenga tube tubai, tor, iye, tui album bane. Na, album banele do solibak. Donamoni Hakkare do tumi sino. Hi hoide, cameraman. Ami hi hoide, judi Sidinne ek polla hoda hoye mui, "Uncle, uncle, mui idikke idikke shooting gurim parapang." Te hoye, "Paribi do," guri sidikke guri hoye ene. Ai, ai, ai. Te hi hoide oi, ui jeredi ede monan exchange gocche. Ei de, ai, bujo da. Senore edekken. Te je hono album banade ekkana cost dibe ekkana lage. Lage. Tenga o ekkana je lage. Ekdom minimum, karon normally dhorle o 30, 20, 30 do lagiboi. Minimum 20 bo dhoris. 20 bo. Ekdom normally banele yo ai. Normally banele. Mor sopno de ekkan thebo de mor sopno mone ekko ekkena nayok odo. Bamo de do. Mui bappo hi. Ebo, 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 sale ebo. Ami age beje banele hoyto ba sekke jodi ju de de oi, ama lage, amiyo ingli ekka gorib do se hamani. Te Jakke ekka somoy age, kono budoj guri hoi no parim jodio, ami try guri sidik gurinei. Mor sopno de ole mone gore ekkan nayok odok de. Anna yu hi hoi dio? Je nayok odok do. Thik age, thik age, jo age mone gore tomar haram no, haram no mui. Belok, buji rago, edikke ekkana badi mokke, gul mokke, mok toge bade, sigune ne gore omo odo gurinei, iye goron, shraddha goron, hoj pan, ekkore. Sin tumi ekkore ligi rago, mui ja bujilung. Karon mui era aro lak peyong mui. Edikke gul gul gul, ekkore ekkana badi mokke guri gul gul, munui ekkore cute cute. E sigun jode pode gurinei hoj panne. E era dokke mile sene lobade tumi. Hoj pana peda. Sen olode ani oi de ai. Amar jamai kala, monta kintu bala. Bala. Sedokke, oi, jaro pada bo dagi dokke ai oi de. Se milebo yo kora age jaro pada bo. Ette bile ne, mui tarare gom pang. Hub sang mui tarare. Ta tara bek video mui seyong. Mui milebor acting ani gom pang. Muiyo same to same. Milebor acting an gom age. Oi, tan ekko olode, ta haman hi bana? Ola guri tana. Ola guri tana. Hi guribo? Ta mukko bej jane de. Na, sibe jane. Tin jane. To, hi jani hoi, bab bei ma bon lok, balokkon dhuri niye ecche hoda. Ami hor, tumi degor, sunor, ba degila, sunila. Ami ecchette video be dur song saj guribong, balokkon hoda, balokkani hoda hobar icche elo, hintu, redu ekkena bejor bojoma balokkon olo, ye amaro balo dur ja lagibo goi. Te hi jani hoi, bono, bojoman, bojoman dhonnobad, ar, ado, hi jani hoi, Baktare osongkho, osongkho dhonnobad, ekka he bajna. Mui ekka hong. Jekkene Bimol da message gocche, mor hub gom lage, te moro talloi hub meet guribar dara jelo. Biju mela do hono karone ami lab pabi noi ole. Accha. Te dega degi noi, te mui hojoli guri ami da Bimolore yo tumi amare jingi rini sor, ar ekka singi rini siyo. Manuccho etto harap noi, tumi ek pala puri siyo. Gom age de? Gom age, bilu age. Bilu age. Oh, thik age, dhonnobad osongkho. Dega obo, tumi gome thakko, suge thakko, mongole thakko, aji uje thakko, dara ducchi guri thakko, hoj pabi guri thakko, ar amare aje aje rageyo. Ami chesta guribong aje aje ragebar, te thik age, eddur sale o, thum guri, bono thum guri o, thik age? Bekkunore juju.